Ydy, mae'r amser o flwyddyn wedi cyrraedd. Yr amser i gymryd rhan yn Sialens Ddarllen yr Haf. Yr amser i fwynhau amrywiaeth o lyfrau cyffrous. A'r cyfle i ennill nifer o wybodaeth arbennig. Gardd Straeon! Helo, Geinas yma o Lyfrgelloedd Sir Gaerfyrddin. Mae hi'n amser y blwyddyn eto. Mae Sialens Ddarllen yr Haf yn ôl. A'r tro hwn, mae'r cyfan yn ymwneud â'r ardd o Straeon. Paratowch am antur sy'n dod â hyd natur a llyfrau at ei gilydd, ynghyd â gwobrau anhygoel i chi a'ch teulu. Beth yw Sialens Ddarllen yr Haf? Mae Sialens Ddarllen yr Haf o'r asiantaeth darllen yn un o'r rhaglenni darllen ar pleser mwyaf y Deyrnas Unedig i blant o 4 i 11 mlwydd oed. A'r gorau oll... Mae rhaid ac yn ddim! Beth yw'r thema eleni? Y thema eleni yw Gardd o Straeon. Dychmygwch byd llawn o anturiaethau mewn natur. O blannu hadau i ddyfrio planhigion. O balu'r pridd i dyfu llysiau. Mae rhywbeth cyffroes i bawb. Pryd mae fe'n dechrau? Nodwch y calendrau ar gyfer dydd Sadwrn Gorffennaf y 5. Dydd Sadwrn cofrestru gwych. Dyna diwrnod a byddwch chi'n ymuno am ysbytiau drefeddol. Dyma gyflwyno! Sola! Robin! Rhea! Jess! Rhys! Jamel! Sut ydych chi'n gymryd rhan? I gymryd rhan yn Sialens Ddarllen yr Haf, mae angen i chi fod yn aelod o'r llyfrgell. Mae ymuno mor syml. Ewch i'r llyfrgell leol gyda'r rhiant neu ofalwr a dewch a ffurf o hunaniaeth. Bydd un yn haelodau staff cyfeillgar yn y cofrestru am ddim a gallwch ddechrau bethau llyfrau ar unwaith. Gallai cymryd rhan ar-lein? Gallwch gymryd rhan ar-lein ar summerreadingchallenge.org.uk. Ychwanegwch bob llyfr gorfynedig at eich proffil i ddatrau bathodynau digidol a gwobrau hwyliog ar-lein. Beth sy'n digwydd nesaf? Ar ôl cofrestru, byddwch yn derbyn eich llyfryn Gardd o Straeon. Bob tro byddwch yn ymweld â'r llyfrgell, byddwch yn casglu wybrwyon a chymhellion i'ch helpu ar hyd eich antur ddarllen. Sa'n llyfr sydd angen fi darllen? Yr her yw darllen 6 llyfr. Ie, dim ond 6 llyfr. Ond os ydych chi'n caru darllen, gallwch chi bob amser darllen mwy. Archwiliwch amrywiaeth o lyfrau ffuglen, ffeithiol a lluniau. Beth sy'n gwneud Sialens Ddarllen yr Haf yn weithgaredd gwych i fod yn rhan ohono? Mae'r challenge yn cyfle gwych oherwydd cewch chi mynd i'r llyfrgell a ddewis llyfrau am ddim a cewch chi darllen nhw dros yr haf. Fel rhiant, pam byddech chi ddim yn annog eich plant chi ddarllen haf yma? Ewch lawr i'ch llyfrgell lleol i gael llyfrau mas am ddim, mynd mas o'r tŷ a wneud yn siŵr bod y plant yma'n cael pleser trwy ddarllen. Ac ar diwedd yr her ddarllen haf yma, bydden nhw'n cael gwobr hefyd. Bydde bob plentyn yn elwa o fod yn aelod o'r llyfrgell. Mae Sialens Ddarllen yr Haf yn cael ei gynnal eto eleni gyda'r llyfrgelloedd lleol. Mae trawstoriad eang o lyfrau ar gael i fenthyg, llyfrau ddant pawb, i hybu diddordeb mewn llyfrau ac i ddeffro dychymyg. Felly ni'n awgrymu bod bob plentyn yn cymryd rhan yn y Sialens Ddarllen mwyn darllen am arfer esgwyliau yn ystod gwyliau'r haf. Beth ydw i'n cael am orffen y challenge? Ar ddiwedd y Sialens, byddwch yn derbyn tystysgrif a medal i ddathlu eich cyflawniadau darllen anhygoel. Bydd eich athrawon wrth eu bodd pan ydych yn dod â'ch tystysgrif i'r ysgol ar ôl gwyliau'r haf. Efallai bydd hyd yn oed yn cynnal gwasanaeth arbennig i ddathlu eich llwyddiant. Hefyd, bydd gan bob ysgol sy'n cymryd rhan gyfle i ennill tarian Sialens Ddarllen yr Haf Llyfrgelloedd Sir Gaerfyrddin ar gyfer 2025. Po fwyaf o ddisgyblion sy'n cymryd rhan ac yn cwblhau'r sialens, y gorau bydd siawns eich ysgol. Felly peidiwch ag anghofio, dweud wrth eich ffrindiau. Ydych chi'n cofio beth arall? Ydych,
Trwy ymuno, mae eich enw'n mynd mewn i twba lwcus. Un eto cynnau teulu i amgueddfa cyflymder y Mentywyn, ddealltrais i'r Gardd, y canolfan hamdden leol neu parc gwledig Pen Bre. Cofiwch hoffi llyfrgelloedd Sir Gaerfyrddin ar Facebook a'n dilyn ni ar X am wybodaeth am ein holl digwyddiadau rhad ac am ddim. Felly beth ydych chi'n ars amdano? Cofrestrwch a helpu ni wneud hwn y Sialens Ddarllen yr Haf orau erioed! Gardd Straeon!